Chasalo Amarpurni Bumra Sora Amchaio CPIM te BJP Bodol Yakarwi 302 Familyni 884 voters Romkha Tipra Mothani Bana Bodolni Bana Yakarwi Borong Lamjak Sogwini Harka Edisini EM Doliriang Phaini 2023 Bidan Soba Chongbarino Baskango Toni Shalbrumna Haba Onkhorjak Hastini Dalbidal Thunkrung Bodolni Ozamarok Aba Hakino Shalbrumno Joya Klaijagmani meeting Michilte Hati Kuthum Pandarok Aba Hakino Shalbrumno Joya Bodol Slaijagmani Party Mungrokbo Phaini 2023 Bidan Soba Chongbarino Baskango Toni Chasalo Haino Hai Kaisa Kotor Bodol Slaimani Party Mung Chasalo Amarpurni Bumra Sora Amchaio Klaijaka Kaisa Hati Kuthum Panda Pandawo CPIM te BJP Bodol Yakarwi 302 Familyni 884 voters Romkha Tipra Mothani Bana Bodolni Bana Yakarwi Borong Lamjak Sogwini Harka Edisini EM Doliriang Doi poribar nike 884 voters CPIM BJP ke tonero ke Congress ni bro joto abono ya beraye tin than lama Maharashtra ni benaro rong phaikha brono khabe ko be lamsau hamio brono tabis kano sato omo hai ke thansa mario sara jibon ma to ke bose khakjang mai sa ai daharia e amboya ang brono jung joto lamsawali apa ko bai Bureau Report Chini Khorang